Tiprasa Tiprasa bosongni hamkrani bagai Haste haphangni chubachu by dragon fruit khwlaiwi kaham profit manai tongkha khobjar khwlainero telemura bokhaste by khobjak Mungiakami blog ne kaisa mura thaiwo bisikologma romoi khobjar khwlaiwi nukhong khawi tongka kabakma Tiprasa bosongro tabo khobjar khwlaimani loge haphangni project ni bisingtei rangthongni bokhaktei bo kaham angnani bagai saito goitongo Tiprasa khobjar khwlainai nukhongni borogrok abohaino kaisa mangfle nugui manka Mungiakami blog by khobjak Bilaiham amsaiwo o amsaiwo riang dofane 36 family rock tongoi tongko khane shoi manka borokni ajimungni lamangka khwlaiwi khwlaimani bisingtei no borokni nukhong choliwi tongo tabo Haste haphangni chubachu bai Tiprasa bosongni lukorog no khobjar khwlaimani loge dragon fruit khwlaiwi sakbai thangno basawi manani bagai saito goi tongo dragon chas khwlainai khoroksa borok saklaika dragon fruit kainani bagai Haste haphangni bo khaktei phorangjagai tongo tei o project ni bisingtei sakbai thangno basawi mani tongkha khobjar khwlainero tei chini Tiprasa Mungia কত পরিবার আছে এই জায়গায় ওয়ানো 36 পরিবার কি লাগাইছো ওয়ানো ড্রাগন ফ্রুট লাগাইছে আর কি নিজেরা লাগাইছো না সরকারি ভাবে লাগাইছে কতটা সংখ্যা কতটা লাগাইছে কেন ইয়ানো 1000 তো এটা কি সরকারি প্রকল্পের থেকে দিছে না হ্যাঁ কত টাকা খরচ হইছে ইয়া 3 কিস্তি ইয়া পয়সা আর কি কত টাকা টোটাল 2000 এক কিস্তি আর 3000 4000 তোমাদের মানে পরিবার কিভাবে চলে কিভাবে চালাও ইয়ো জায়গা জগত তো নাই ইয়ো জুমেরা জুম কইরা ও এখন ড্রাগন ফল লাগাইছো কতদিন পরে ফলটা হইব ও চৈত্র মাস শেষ বৈশাখ মাস এবার কি ফল Khorsatai kalaiwi 1000 dragon bosa kaikha khane bosaka te fainai talsa talani ya gola botai kaham na thaine abon ya gola botaino hatibo phalai kaham profit angnai khobjar khwlainai ro bioro po kok khorang